Salve família! Kles manu Punga MC, pika nos pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like pa subir tenson na YouTube família. Sima bu sabe, pika nos pika nunka ka ta desepsiona, senpri ta traze konteúdu pizadu família. N ta konta ku bo 500 like na kel vídiu família, kel-li N ta pidi nhos, ka 200 like no, 500 like pamodi vídiu li merese família. Vídiu li sta pizadu, N ta konta ku bo, N ta konta ku bu partisipason, N ta konta ku bu like, N ta konta ku bu komentáriu sin sin. Família, antis nu kumesa vídiu li. Família, N ta spera pa nhos da-m dos minutu di atenson pa nhos obi kel jóven li. Txeu talentu, txeu talentu, kaba e lansa un funaná. Manu, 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 pizadu, manu, funaná li toka-m, manu, funaná li toka-m. Funaná txoma Luta ku Vida, manu. Bruno Moreira, Bruno Moreira, manu, grava kel, grava kel nomi la ku kabésa. Bruno Moreira é un artista jóven ki traze novu funaná Luta ku Vida. Funaná undi ki ta konta stórias di vida di kotidianus di kabuverdianu. Undi ki ta fala di nos stória, di nos kultura, di nos vivénsia. Undi ki nu ta luta, manxe, labanta tudu dia ta pidi tudu santus i santus pa kunpanha-nu, pa da-nu kel forsa, pa da-nu kel mural pa nu kontinua ta trabadja, pa nu kontinua ta luta, pa nu djuda nos família. Mano, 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 funaná li bu ta obi ta xinti múzika dji. Ma múzika sen apologia, sen nada, pura realidadi, tokadu na un beat ben tokadu, ben kantadu pa Bruno Moreira família. Múzika li sa promete faze txeu susesu, txeu susesu mano. Dja N fla-u, ka un bes, ka dos bes, grava kel nomi li na bu kabesa, grava kel nomi na bu kabesa. Bruno Moreira mano Bruno Moreira grava na bu cabeça Bruno Moreira família N ta dexa kel post na rádio ta passa nhos ta odja un kuza nhos ta fika par di assunto Bruno Moreira família. Bruno Moreira Carlos Pô da ku bo. Tudu dia ki manxi Interesse na videosu Para vida ku saúde Pa acompanhar na caminhada pa ma frente Tudu dia ki manxi Interesse na videosu Para vida ku saúde E, família, xa-m fala más di Bruno Moreira. Bruno Moreira é un artista ki sa ta trabadja tudu dia pa traze kontiúdu pa nhos y kontiúdu puzitivu, grandes múzika. Y tanbe, família, antis di tudu, família, ka nhos kuza so bai no, nhos diz ki bai la na, N ta dexa kanal di Bruno Moreira li dibaxu li sinsin, N ta dexa kanal di Bruno Moreira, bo ki kre odja kel funaná li, Top pizadu bai bu bai bu skreve na kanal di Bruno Moreira bu da kel like pamodi musica sta konta ku 2000 visualizason mas ka teni subscrison familia bai la bu skreve na kanal di Bruno Moreira mano bo ki sta odja kel video li bo ki ta fitxa ku Pungo MC ki ta kridita na ptrás di Pungo MC bu bai bu skreve na kanal di Bruno Moreira pamodi jovem merece talentoso traze grande musica luta ku vida. Família, anos nu ka ta traze kontiúdu mariadu, si é mariadu nu ta fla, si é pizadu, pizadu nu ta fla. Múzika li merese família, múzika li merese bu atenson pa bu obi kel múzika li ku karinhu, Bruno Moreira ma marka kel nomi li pamodi nha xa N solta so un padás di Bruno Moreira pa nhos odja ma Bruno Moreira ka ta brinka. Ma múzika li ta identifika ku kultura di kabuverdianu. Kabuverdianu ta txora sobri kel múzika li família. Família, N ta konta ku nhos másimu família, másimu ki nhos puder pa nhos da un salvi la na Bruno Moreira manu. Luta ku vida manu, luta ku vida é luta ku vida di nos stória, di nos kotidianu tudu dia di kabuverdianus. Ta trabadja, ta luta ku sol, ku txuba, ku tudu kuza pa da si família vida midjór. É kel-li ki Bruno Moreira ritrata na kel múzika li Família. Sima bu sabe, Pika dos Pika ta traze so kuza Pika dos Pika. Nton, dja nu revela li sin-sin Bruno Moreira Família. Si kanal é Bruno Moreira, N ta dexa li sin-sin dibaxu si kanal. Ten 80 inskritu família. Ti manhan, ti otra manhan, N ta konta ku nho ma nu ta pol 500 inskritu, o 200 inskritu, o 300 inskritu, N ta konta ku nhos família ma. Ta konta ku nhos. Si bo é ke Píkarus Pika, kolaboradu ku Píkarus Pika, fitxadu ku Píkarus Pika, N ten serteza ma bu ta da props pa kel manu talentozu li, manu. Talentozu mesmu, manu. Manu, bo ki sta ta odja kel vídiu li, N bai guarda un, un, pa te, po, po, po-m obi kel funaná li. Po-m obi pa odja kuse ki Bruno Moreira ten pa traze. Nton, família, Bruno Moreira ku nhos. Nhos grava kel nomi na nhos kabésa. Fika ligadu moda gilera na tomada Xinti pa ka diskonjela Nhos fika la konjeladu na kel li Bruno Moreira na sison bon Manu ten talentu tene granda musika Nton vamos nu ben ku otu tema tanbe Nu taba dispada ku Bruno Moreira Gosi nu sen fala sobri Salamita ki kobra 500 kontu Pa ba sta na palku la na Love Kabu Verdi Pamodi ki Salamita tene tudu treta tudu gera É pamodi rapaz ka paga Salamita 500 kontu pa ba kanta. Imajina Salamita da un brau ka ta brau 500 kontu. Nah nhos ta da Bruno Moreira. Bruno Moreira lansa kuza brutu. Bu intende? I brau ka ta brau. Un brau ka ta brau ki Salamita da. 500 kontu. Família, bo ki ta atxa ma Salamita merese 500 kontu, skrebe na kel kumentáriu li. Família, é nada kontra Salamita, kada kenha ta pô se presu, kada artista ta pô se presu. Si Salamista merese 500 kontu, e merese. Mas, na nha persepson, mi N ta atxa ma Salamita ka merese 500 kontu pa un show ku múzika. Ma é normal, é normal, pode kontise na kazu Salamita pode ser ki algen pode paga-l 500 kontu, 5 mil euro pa un show, pa un show di un óra ô du ô un minotu, 3 minotu pa Salamita ba papia, 500 kontu. Pur isu ki Salamita tene tudu treta kapas di es fitxaba presu ku rapaz i pa sen es divulga ser kartaz, pur isu ki Salamita sta xatiadu ku es I pur isu ki es kaba pa tra Salamita di xou. Nton Mito Kaskas fla ma pa el ma Salamita ta staba na kel xou la. É kel la ki Salamita tene tudu briga ku pisoas ma dja kexa des. Família, na nha na nha persepson, imajina su paga Salamita 500 kontu, kantu sa ta paga mi, ku sa ta paga kes tudu pisoas ki sta la, ku sa paga Soraya Ramos, ku sa paga kel-li, ku sa ta paga kel otu. Família. Salamita, na nha opinion bu ta kobra 1000 euro, 1000 euro n ten serteza ma rapaz ta lebaba bo ba da kaxon, n ten serteza ma sta people la tanbe ki sta preparadu pa ba sistiba Salamita, pa ba odja Salamita ta ta rekaba na kaza baxu, ta ba odjaba storia memu ki Salamita tinha pa ba dizenrolaba riba palku i traze novus ideias i grandis kontiudu, bu sa ntende? I. É bon odja artistas ta kumesa ta valoriza ses kabesa, ta valoriza ses arti i Salamita dja revela ma el ki é rainha di live, gosi dja ben ku múzika brau ka ta brau. Família, i é ka pamodi N sa ta fla ma N sa ta fala di Salamita, mas pa mi Salamita inda bo é ka un artistas, inda bu sa ta pensa ser un artista, bo é bon ben trabadja pa bu ser un artistas i gosi li si pesoas dau 50, 100, bai Salamita, ko para bai. Pamodi ten muntis artista ki sa ta da si dadu 50, 10, 20 ta bai. Pamodi es gosta di fazi musika mesmu, sa ntende? É pesoas ki ta ama musika di realidadi, sa ntende? Otus sa ta trabadja, ka sa ta ganha nada, ma sa ta trabadja, un ora ses ora ta txiga, bu sa ntende? É kabra kel artista ki N kaba di revela li, Bruno Moreira, é un artista top ki trazi bon musika, bon funaná, ki era pa es staba kuazi 100 mil, bu sa ntende? Ma pesoas ta prifiri ba odja mas tiatru ate. Nton, nada kóntra salamita, nada kóntra arti di ningen. Kada kenha ta faze arti sima el pode. Kes arti más feiu ki ten, kusta más dinheru, ba ta ben kuza. Nton, salamita komu dja da un brau ka ta brau, ki es dja 100 mil un dia, e atxa ma el é artista pika di galáksia, ma el é mior artista di Kabu Verdi. No! Salamita, inda onti onti ki bu ben, abo parse na redi sosial ta koba. Nton. É ka pa ben koba 500 kontu logu nau. Kaxê ta subi konformi bu performance, konformi bu artis. La ki kaxê ta konsigi ta dizenvolve. Kuandu más susesu bu tivi, más engajamentu bu tivi i show ta bali más txeu. Bu sa intende? É ka kaxê ki bu ta ben kobra Primeru show, primeru show sen kobra munti dinheru nau. Bai ku un kaxê razoável, bai ku su kaxê razoável, óra ki kumesa se konsagra na merkadu, eu ta fla gósi li N sta konsagradu, nha kaxê ta bali tantu, pesoas ta paga pa ba odja pamodi es sabe es ka ta ba perde. Ki ta paga é ka promotor si ta paga, mas ki ta bai, ki ta suporta kel iventu é fãs. Kuandu más fãs adiri, más produtor ta paga, ok. Salamita, si el merese 500 kontu? N ka sabe. Si e fla ma el merese, pode merese. Nada kontra, mas e txeu dimas. Nton nu ta konta na prósimu vídiu. Kel nhos manda pa un MC Pika dos Pika. Família, N ta konta ku nhos tudu la na kanal di Bruno Moreira, ok? É nos fui. Salamita kobra 500 kontu pa un show. Salamita kobra. Salamita bo kel show li é ka koba no Salamita. Show li é pa kanta. Su kobra 500 kontu é pa kanta. É ka pa ba papia riba biti no. Broka ta broka. Nah xa bai nha kaminhu boka. Xa bai por. Mano família, mais um bes mano, ka nhos skese di Bruno Moreira, ok? Bruno Moreira nha tropa, firmeza la ka bu disisti nunka, kaminha pa frenti, kontinua ta trabadja, kontinua ta fazi múzika, konta ku mi sempri, konta ku kel propi Zé Punga MC, nu sta djuntu, N ta spera ma tudu tra sertu pa bo, ok? Fui.